أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلق الله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Хириял диналъул вацал, нилъер ШагӀбан бащалъараб барааталъул сордо тӀаде гӀагарлъулеб бугелъул, гьеб сордоялда хурхун, имам АхӀмадицаги гьединго Тирмизиясги бицараб хӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «إن الله تبارك وتعالى ينزل ليلة النصف من شعبان». ХӀакълъунго ТӀадегӀанав Аллагь гьеб ШагӀбан бащалъараб сордоялъ жив рещтӀуна إلى السماء الدنيا, дуниялалъул зобалазде. Ай Аллагьасул рахӀматал, Аллагьасул мунагьал чуриял рещтӀула гьеб сордоялъ дуниялалъул зобалазде, ва Аллагьас гьеб сордоялъ чурула мунагьал жиндир лагъзадерие. Доб калб абулеб тухум букӀун буго кутакалда гӀиял гӀемерал чагӀи, гьезул гьеб тухумалъул гӀиязул тӀомада бугеб рас рикӀкӀун къадаралъ гьедигӀанги цӀикӀкӀунин абун. Гьанже гьеб барааталъул сордо, ШагӀбан бащалъараб сордо нилъеца цебехун гьелъул гӀезегӀанго бицараб буго, цинги бицунеги батила имамзабазги, жеги бицинеги батила видеороликалги, цого цо жо такрар гьабизе бокьун гьечӀо. Жакъа дие бицине бокьун буго гьел, гьеб хирияб сордо тӀаде щвараб мехалъ, гьеб сордоялъул баракаталги, гьеб сордоялъул рахӀматалги жудуе щоларел аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, хӀадисазухъ балагьараб мехалъ, цо чанго чи вуго. ТӀоцебесеб иргаялда гьезда гьоркьов вуго мушахӀин абун, жиндир диналъул вацгун барщун чӀарав чи. Гьезда гьоркьов вуго палихъан, гьезда гьоркьов вуго мудминул хамри, жа гьекъеялда даимав. Гьединго гьезда гьоркьов буго рибаялъулги зинаялъулги агьлу, эбел-инсуе гӀакъубал кьолел чагӀи, гӀагарлъигун барщун чӀарал чагӀи ва гьезда гьоркьор руго сихӀру чагӀиги. Гьал рехсарал тайпабазда гьоркьор цогӀаги нилъго ратанани, гьеб сордо тӀаде бачӀиналде тавбуги гьабун, гьеб сордоялде хӀадурлъизе лъикӀал рукӀина. ХӀадисалда аварагас бицухъе, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гъолгониял цӀикӀкӀун рахӀматал, баракатал рещтӀунеб мехалъ, гьел баракатал, рахӀматал нилъееги щвезе букӀине. Гьанже гьал рехсарал чагӀазул бищун ахиралда рехсарал сихӀру чагӀи, гьеле гьезул хӀакъалъулъ бицине бокьун буго дие жакъад. Щайгурелъул сихӀру гьеб кидаго букӀана. СихӀру хӀатта аварагасеги гьабуна, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, нилъеца гьелъа хадуб дагьаб хадуб бицина. Жакъад нилъер заманалъ гьеб сихӀру цӀакъго цӀакъ цӀикӀкӀун тӀибитӀун буго. Яги цоги халкъалда гьоркьоб цӀикӀкӀун тӀибитӀараб, цӀикӀкӀун гӀадамазда машгьураб рагӀиялдалъун абунани, порча гьаби. Гьеб порчаялъ гӀемерав чи асир гьавун вуго, гӀемерав чиясе гьелъ зарал гьабун буго жакъад къоялъ. КигӀан цӀикӀкӀун эзул гьелъ цӀикӀкӀун зарал гьабулеб бугебали халкъалъе, цо нужедаго лъан букӀине ради интереса просто гӀицӀго. Нуж ине бегьула яги цӀехезе бегьула, гьеб порча гьабурал чагӀазе яги чорхолъе жин лъугьарал чагӀазе дару гьабулеб, цинги Къуръан цӀалулеб бакӀ буго, нилъер Дагъистаналдаги буго. Дагъистан къватӀирехунги кигӀанги гӀемерал руго гьел, нуж гьенире анани, гьелъул цӀеханани нужеца, нуж гьелъ битӀахъе хӀайран гьарула. ТӀоцебесеб иргаялъ гьениб бачӀунеб гӀадамазул гӀемерлъиялъ, кӀиабилеб иргаялда гьеб бакӀалда ругел, гьенире рачӀунел, жудуе порча гьабурал, жо чорхолъе жин лъугьарал чагӀазул цӀикӀкӀарасеб къадар гӀолохъанаб гӀел. ГӀолохъанал васалги, хасго гӀолохъанал ясалги. Гьанже щиб жоха кколеб сихӀру? СихӀру абураб жо жиндирго лугъавияб магӀна гьабунани, гьеб жо ккола цо жо цогиялде сверизаби. Ай, нилъер бичӀчӀулеб мацӀалда абунани бер бухьи, берги бухьун чи махсароде кквей. Гьанже гьелъул истилахӀияб магӀна абунаниха, жакъад нилъер гьелдалъун буго мурадги гьаб вагӀзаялдалъун, сихӀру абураб жо ккола, сихӀру чагӀаз хасал абулел рагӀабиги абун, хасал гьарулел ишалги гьарун, шайтӀабаздалъун кумекги тӀалаб гьабун, гъов жиндие сихӀру гьабулев чиясе зарал щвезаби. Гьеб жо буго сихӀру. Гьанже гьеб кин эз сихӀру хӀалтӀизабулин абунани, «МавсугӀатул фикъгьийил исламия» абураб тӀехьалда хъван буго, гьел сихӀру гьабулел чагӀаз жодоца кумек, квербакъи тӀалаб гьабула, шайтӀабаздалъун гӀадамазе зарал щвезабизе. ШайтӀабаз эзие кумек гьабуларо, шайтӀабазе рекӀехъе гьал хьвадани гурого, шайтӀабазе ал мутӀигӀлъанани гурого. Эл шайтӀабаз малъараб гьабичӀого гьазие рес букӀунаро, жодоца малъараб гьабураб мехалъ шайтӀабаз гъозие данде жазалъун, гьабуралъухъ данделъун гъозие кумек гьабулила. Ва гьединго «Аль-фикъгьу гӀалал мазагьибил арбагӀ» тӀехьалда хъвалеб буго: «وقد نقل عن بعض الذين يحترفون السحر». Ва сихӀру гьабулел чагӀазул цояс бицанин хъвалеб буго, гьаб машгьураб тӀехь буго, ункъого мазгьабалъул мазгьаб бицунеб тӀехь. Гьезул цояс бицанила, жодоца цинги сихӀру хӀалтӀизабулелъул, «أنه يسب الإله», жив Аллагьасде семулин, жив Аллагьасде хьандолин абун. «ويسجد لما يسميه قرينة», жодоца сужда гьабулин къаринат абулеб жиналъе, гьелъие сужда гьабулин жодоца. Цояс хъвалеб буго: «ومنهم من يضع المصحف الشريف تحت قدمه». Цо-цояз хирияб Къуръан, Аллагьасул калам, хӀатӀазда гъоркь мерхьулила. Цогидаз абулеб буго, жодоца малаикзабазе семула, гьезде хьандула жал. Цогияз абулеб буго, жодоца Аллагьасда рекъечӀел, Аллагьасда данде кколарел сифатал гӀунтӀизарула эсде. Гьанже гьал киналго рехсаралъун ругел жал, гьажал ругоха хӀакъикъаталдаги инсан куфруялде рачунел жал. Ай, гьале гьадинал жалги гьарун хадуб гурого, шайтӀаналъ кумак, квербакъи гьабуларила гьал чагӀазе. Гьабуна гьаз, кафурлъана, гьазул жиналъе сужда гьабуна, хутӀаращинал жал гьаруна, гьеле гьал жал гьарураб мехалъ, гьанже гъозие гьабуралъухъ данде аз кумек гьабулила шайтӀабазги жиназги. Эл, цинги сихӀру, хӀакъикъаталдаги элъул хӀукму шаргӀалда борцанани, балагьараб мехалъ, ваккараб мехалъ, ункъого мазгьабалъул гӀалимзабаз щибдай абулеб буго абун, нилъер ШафигӀиясул мазгьабалда хутӀун хутӀарал лъабаго мазгьабалъул гӀалимзабаз абулеб буго, сихӀручи шаргӀалда чӀвазе кколин абун. ТӀаде церенахъа цинги шурутӀалги рукӀинарищха? Ну, лъабаго мазгьабалъул гӀалимзабаз абулеб буго, сихӀручи чӀвазе кколин абун. Нилъер ШафигӀиясул мазгьабалда абулеб буго, гьеб сихӀру куфруялдеги ун, кафурлъун хадуб гьабулеб сихӀру батичӀунани, гьев чи фасикъав чи кколила, гьев чӀваларила, гӀицӀго цохӀо жинца сихӀруги гьабун, гъов жиндие сихӀру гьабурав чи хванани гурого, гьеб мехалъ данде чӀвалила авги къисас босун. Ай, гьеле гьединаб хӀукму кьваризабун буго гьеб сихӀручагӀазда хурхун нилъер диналда жаниб. Гьанже гъоз гъоб хӀукмуги, цинги жидедаго ракӀалде ккараб бакӀалъа босараб хӀукму гурелъулха ункъого мазгьабалъул гӀалимзабаз, гьелъие гъоз хӀужжалъун бачунеб буго аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, хӀадисги, жинца жиндир дин хисарав чи, «فاقتلوه», жуца гьев чӀвайилан абураб Бухарияс бицараб хӀадис. Гьединго ГӀумар асхӀабас, радияллагьу гӀангьу, жив халифалъун вугеб заманалъ, жиндир гӀумрудул ахирисеб соналъ, гъос абунила: «أن اقتلوا كل ساحر وساحرة», нужеца кинавгӀаги сихӀручиги сихӀру гьабулев гӀаданги чӀвайин абун. Гьанже гьаб хӀадис бицунев чияс бицунеб буго, нижеца гьеб ГӀумар асхӀабас абураб къоялъго цо къоялъ жаниб чӀвана лъабго чийила абун сихӀру гьабулев. Гьединго цоги-цогидазулги ГӀусман асхӀабас, радияллагьу гӀангьу, Абу Муса АшгӀарияс, гьезги чӀван руго сихӀру гьабулел чагӀи, гьаб ГӀумарица абун хадусала. Ва гьединго цинги табигӀиназул хал гьабунани, анкьгояснигиха, анкьгоясги гьезда гьоркьоб ГӀумар бин ГӀабдул-ГӀазизги, радияллагьу гӀангьу, гьазги сихӀру гьабулел чагӀи чӀвазе хӀукму къотӀун букӀун буго. Щайгурого, сихӀру гъоб зарал кӀудияб жо буго. Имам ШафигӀияс, радияллагьу гӀангьу, гьесул мазгьабалда, гьединго имам АхӀмадил мазгьабалда ругел гӀалимзабазги хъвалеб буго, сихӀру гьеб хӀакъикъаталда букӀунеб жо бугила гьеб. БукӀунила сихӀру. وقد يموت المسحور بسبب السحر, чанги-чанги нухалъ, о жинде сихӀру гьабурав чи гьабураб сихӀри сабаблъун хвезеги холила. Хадубги хъвалеб буго, яги أو يتغير طبعه وعادته, чанги-чанги нухалъ чиясул гӀамал-тӀабигӀат хисулила. Жиндаго лъазего лъачӀого наниги. Жиндаго лъазего лъачӀого чиясул гӀамал-тӀабигӀат хисизе рес бугила гьабураб сихӀруялъ. Гьединго, وأن الساحر يقوى على قهر الخصوم, гъол данде ругел дагӀбадулал чӀезаризе, гъол къезаризе кӀола щибго жо гьабичӀого, просто сихӀруги гьабун. Ай, ле гьединаб жиндилъ къуват бугеб жо буго гъоб сихӀру. Цинги гьединлъидал гьеб мазгьабазда чи чӀвазе къотӀи, хӀатта нилъеда лъалаха чиясул би кигӀан къимат тӀадегӀанаб жо бугебали, бугонаниги, гьев чи сихӀручи чӀвазе хӀукму къотӀулеб буго лъабго мазгьабалда, нилъер ШафигӀиясул мазгьабалда хутӀизегӀан. Цебехун нилъеца бицухъе. Цинги сихӀру гьабуна аварагасаги, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. БатӀаго сихӀру гьабизе кканани, гъов вукӀине кколаро цо диналда гьечӀев чи. Хотя гьаб жакъа нилъеца дов цебеккун бицараб, гьаб сихӀру гьабулеб, сихӀру гьабун дару гьабизе Къуръан цӀализе рачӀарал чагӀазда гьоркьор гӀемерисел, диналъул бутӀа гьечӀел, иман гьечӀел, исламалдехун кӀвар гьечӀел чагӀи ругилан абунаниги, ну, гьел цӀикӀкӀун росулаха гьеб сихӀруялъ. Гьел цӀикӀкӀун асир гьарула сихӀруялъ, ну, бугонаниги диналъул чагӀи, гӀалимзаби батӀалъи гьечӀо, гьелги сихӀруялдасан цӀунарал гьечӀо. Щайгурелъул, жиго аварагасе, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, сихӀру гьабун букӀана. Гьелъул къисаялъул хӀакъалъулъ бицанани, авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, Хайбаралъул гъазаваталдаса хадув, яги цоги буго риваят, гьаб сихӀру гьаби букӀанин абун, ХӀудайбияталъул гъазаваталдаса хадув, гъол Хайбаралъул гъазаваталда гъоб кутакалда жугьутӀазул щулияб къуватаб хъалаха гъоб цӀар араб, лъиданиги бахъизе кӀоларин абун цӀар халкъалда тӀибитӀараб хъала букӀана, гъобги бахъун хадусала, гъол жугьутӀазул бутӀрул данделъун рачӀунел руго, сихӀру, халкъалда цӀикӀкӀун сихӀру гьабун машгьурав чи вукӀанила, Лабид бину ал-АгӀсам абулев чи. Гьасухъе рачӀунел руго гьал, ва гьаз абулеб буго: «Анта асхӀаруна», мун нижер бищунгоги сихӀру цӀикӀкӀун гьабизе гьунар бугев, махщел бугев чи вуго мун. «Ва къад сахӀарна МухӀаммадан фалам юассир фигьи сихӀруна шайъан». Нижецаги гьабун букӀана МухӀаммадие сихӀру. Нижеца гьабураб сихӀруялъ гъосе щибниги зарал асар гьабичӀо. Мун сихӀру цӀикӀкӀун гьабизе махщел бугев чи вугелъул, нижеца дуе боцӀиги кьела, дуе гьесинги гьелъухъ мухьги кьела, МухӀаммадие сихӀру гьабейила абун. Гьанже гьав, нилъеца рехсей гьабурав Лабид бину ал-АгӀсам абулев гьав чи, гьав вукӀун вуго жугьутӀазулгун хӀалиф, гьазул союзник. Яги цоги буго риваят, гьав жугьутӀав вукӀанила абунгиха. Гьав вачӀунев вуго аварагасе, аварагасул лагъ, аварагасе хъулухъалъе вугев чи, асул жугьутӀасухъе. Гьанже чанго нухалъ хӀалбихьанила гъос аварагасул щибниги цо жиндихъе жо щвелародай абун. Цо къоялъ гъов тохлъаравго, аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, гьоркьоги босун, гьаб рас халеб гьоркьоги босун, гъолъул цо чанго гьоркьо халеб расалъул цаги бекун, гъоб босанила гъос гъобаса. Гьанже гъодаса хадув, бицун буго кӀиго батӀияб риваяталда, цо буго риваят, гъос гъоб гьоркьо хӀалтӀизабигун цадахъ, жегиги хӀалтӀизабун букӀанила аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, сураталда релълъун гьабураб хӀедул ясикӀо. Яги цоги буго риваят, хӀалтӀизабун букӀанила квасул ясикӀвала абун. Гъолда гъос къазабунила 11 рукӀкӀенги гъоб ясикӀваялда. Гьанже цевеккунго бицун тела, цевеккан цӀунха, хадуб гъоб сихӀру гьабураб гъоб жо батизеги батун, гъобаса гъоб рукӀкӀби къватӀир рахъулеб мехалъ, аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, цо-цо рукӀкӀен бахъанщинахъаб черхалда кутакалда хӀал щолеб хӀал унтулеб букӀанила гъоб. Ва цо-цо рукӀкӀен бахъарабго черхалъе бигьалъиги бачӀунеб букӀанила. Гьанже гъодин къайдаялъ гьабуна гъосие сихӀру. Гьанже гьеб, гьелъул хӀакъалъулъ гьеб буго Бухарияс бицараб хӀадис, Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гӀемер гьарулеб букӀана. Унтун вукӀанаха гъов, хӀал хисун лъугьан вукӀана гъов. Гъос гьарулеб букӀана, гъосда бичӀчӀун букӀана жинде цо щиб бугониги жо гьабун букӀин. Гъос гьарулеб букӀанила Аллагьасда: «Я Аллагь, БетӀергьан, дир гьаб унти тӀаса босе, дие гьаб зарал гьабураб зарал сундалъун бугеб жинда лъазабела», – абун. Гьанже цо къоялъ гьас абулеб буго ГӀайшата радияллагьу гӀангьа: «أعلمت أن الله قد أفتاني فيما استفتيته فيه». Дуда лъалищила, ГӀайшат, жинца Аллагьасдасан тӀалаб гьабураб, жинца Аллагьасда гьарараб жоялъул дие жаваб щванила абун. Гьанже гьас абулеб буго, жиндихъа вачӀана кӀиго чи. ГӀодор чӀана кӀиявго, цояв бетӀералда аскӀо дун вегун вугеб мехалъ, цояв хӀатӀазда аскӀо, ай кӀиявго гьанже малаикха гьав. Гьеб мехалъ цояс гьикъулеб бугила цогидасда: «ما بال الرجل», гьав чиясе щиб жо бугебила абун. Цояс жаваб кьолеб бугила: «مطبوب», сихӀру гьабун бугин гьесейила абун. КӀиявго малаик кӀалъалев вуго. ХӀадис буго Бухарияс бицараб, гьаб цо маргьу гуро, цо дубаса инса рагӀараб хабар гуро, гьаб жо Бухарияс бицараб хӀадис. СихӀру гьабун бугин эсейила абун. Лъицаха эсие сихӀру гьабун цӀехараб мехалъ, абунила гъов цояв малаикас, гъолагъов Лабид бин ал-АгӀсам абулев гьес чияс гьабунин абун. Жив жугьутӀазул хӀалиф союзниклъунги кколев, живги вукӀарав мунафикълъун. Сундулъ гьеб гьабун бугеб? «في مشط ومشاقة» абунила. Расхалеб гьоркьоги ва гьединго цинги гъоб квасул ясикӀо гьабун, гьелдалъун гьабун бугилан абун. Цояс цӀехолеб бугила цинги цогиясда, кибха гьеб лъун бугила абун. Гьебмехалъ бицунеб бугила гъоб Зарван абулеб доба Мадинаялда бугеб, пуланаб ахикь бугеб, гъуялъубе рехун бугин, гъуялъубе рехун бугин абун. Гьанже авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьаб хабарги бицун хадуха, авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам асхӀабзабиги рачун, унев вуго доба кӀалде доб ахикье. Гьанже доба бугеб жо сифат гьабулеб буго гьас ГӀаишате радияллагьу гӀангьа. Доб гъуй букӀанила, гъолъул лъим букӀанила битӀахъе гъоб хна жанибе бараб гӀадин хӀабургъун. Гъора сверухъ ругел чамасдакалъул гъутӀбизул тӀогьал рукӀанила битӀахъе шайтӀабазул бутӀрул гӀадин. ГъодигӀанги гъоб аварагасе гьабураб сихӀруялъ сверухълъиялдаги гъолъул асар щунха. Гьанже гъобги къватӀиб бахъана, цинги риваят батӀи-батӀияб буго, цоги буго риваяталда гъоб аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам ракьулъ букъанин абун. Гьанже гьеб сихӀру гьабураб заман, кигӀан заманалъ гъоб сихӀру букӀараб аварагасда саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, цояз риваятал руго лъабго батӀиял, цояз хъвалеб буго 40 къоялъ букӀанин абун, цояз хъвалеб буго ва цогияз хъвалеб буго тӀубараб лъагӀелалъ букӀанин абун. Ва цо-цо гӀалимзабазги хъвалеб буго гьеб тӀубараб лъагӀелалъ букӀанин абураб жо цӀикӀкӀун къуватаб бугила абунги. Ай тӀубараб лъагӀелалъ батаниги, анлъго моцӀалъ батананиги, аварагасда саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам гьеб сихӀруялъ гьев унтун вукӀана. Щиб жо гьанже гъосие букӀараб сихӀру гьабураб мехалъ? Нахъеги гьебго Бухарияс бицараб хӀадисалда буго: «كان يخيل إليه أنه يفعل الشيء وما يفعله». Аварагасда цебе тӀамулеб букӀанила жинца цо жо гьабулеб бугин абун, гьабичӀеб жо, гьабулеб гьечӀеб жо. Аварагасда саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам жинца цо гьабураб жо гьабичӀин чӀолев вукӀанила гъов. Яги цо гьабичӀеб жо гьабунин чӀолев вукӀанила. Гъоб сихӀру гьабураб мехалъ. Гьанже хадуб, жеги хӀатта ГӀабдурраззакъил гъос бицараб хӀадисалъул риваяталда буго: «حتى أنكر بصره», аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, цо жинда бихьараб жо, гьадин прямо бералда бихьараб жо бихьичӀин чӀолев вукӀанила гъов. Гъоб сихӀруялъул асаралъ. Гьанже гъодинаб хӀалалда гъов вугев вихьараб мехалъ, дов сихӀру гьабурав дов Лабидил яцалъ абунила: «إن كان نبيا فسيخبر», гьев чи авараг ватанани, гьесда хадуб бицине буго гьеб. Аллагьасул рахъалъан гьесда лъазабизе буго жинде сихӀру гьабун бугин абун. Гьев чи авараг ватичӀунани, «فإلا فسيذهله هذا السحر». Гьев чи цо заманалдасан гьаб сихӀруялъ, гьев чи авараг ватичӀони заманалдасан гьев чи гьаб сихӀруялъ гӀадал гьавизе вугин абун. Гьанже кинха аварагасда саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам гъоб жо цебе тӀамулеб букӀараб? Цо гьабураб жо гьабичӀин абун, гьабичӀеб жо гьабунин абун, хӀатта бералда бихьараб жогицин жинда бихьичӀин абун чӀолев вукӀанила гъов. Гьелда хурхунги буго Бухарияс бицараб хӀадис. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гъосул чанго йикӀиндалха чӀужу, лъади, щиназда гъос гьоркьов сардалги рекьулел рукӀана. Цо къоялъ ГӀаишата радияллагьу гӀангьа абураб мехалъ: «Я Аллагьасул Расул, дуца сардал щай рекьуларел, мун гьадин сордо бекьизе щай хьвадуларев, ирга гьабун?» абураб мехалъ, гъос абуна жив анин абун, жив эзухъе щванин абун. ЩвечӀев чиха. Гьанже гьеб жив гъозухъе щванин абураб, жинца гъозул гьоркьоб сардал рекьанин абураб цогиги магӀна гьабулеб буго гӀалимзабаз. Авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гъозухъе щванила сардал рекьизеха. Амма нилъеда лъалаха, аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, кьун букӀана чорхол къуват. Гъосе кьун букӀана чорхол гьава, жинсияб къуват, щинаб сордоялъ, щинаб лъадиялда аскӀов вегулаан гъов. Гьанже гъодин лъадиялда аскӀов вегизейилан абун жиндирго бугеб, кидаго букӀунеб гӀадинаб къуваталдалъун, чорхол тирха-кӀочиялдалъун аскӀове араб мехалъ, лъадиялда аскӀове гъосда щибниги жо бажарулеб букӀинчӀила. СихӀру гьабунха. Цо гьалдаса нилъеда цо-цо жо ракӀалде щолеб батила, диналъул вацалха, гӀемерал рагӀула нилъеда цо чи вухьун вугин абун, чӀужуялда аскӀов щибниги бажарулареб хӀалалъ. Гьеб жо бугеб жо буго. Яги рагӀула нилъеда пуланасул чӀужуялъул росасехун отвращение бугила, ракӀ къанцӀулеб бугила гъосасала абун. Гьасги жо гьечӀо, гьоркьоб ккараб дагӀба-рагӀиги гьечӀо, просто гьадинго. Гьелда сихӀру гьабун букӀун. СихӀру гьабула батӀа-батӀияб жоялъе, рос-лъади ратӀа гьаризеги гьарула, рихинавизеги гьавула, жиндиего рос мутӀигӀ гьавизеги гьавула. Яги чияр гӀаданалъ, пуланай гӀаданалъул рос гъорлъухъаги вахъун жиндиего щвезе гьединги гьабула, чанго батӀияб мурадалда хӀалтӀизабула сихӀру. Гьелъинги сихӀру гьаби букӀунеб жо буго. Гьеб аварагасдаги гьабуна, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьединго сихӀру гьабуна аварагасул лъади ГӀайшатиеги, радияллагьу гӀангьа. Гьанже гъолъул вукӀун вуго, йикӀун йиго гъолъул гъараваш, ГӀайшатилха, радияллагьу гӀангьа. Гьалъ жинца къотӀи кьун букӀун буго, гьадинаб букӀуна къагӀида, дун хвараб мехалъ мун тархъанлъизе йиго лагълъиялъала абун. Гьанже гъой жийго хехго тархъанлъизе къваригӀунха лагълъиялдасан, гьалъ гъолъие сихӀру гьабун буго ГӀайшати, радияллагьу гӀангьа, гъой хехго хвезе йикӀине. Гьанже гъобги тӀатун, гъой мукӀурлъун йиго, жинца сихӀру гьабун букӀана, гьей хехго хвезеги хун, дунго лагълъиялдасан тархъан гьайзе йикӀинила абун. Гъолъ гъой тӀаса лъугьун тана. Гъодинабго жо гьабуна цоги аварагасул лъади ХӀафсатида аскӀоги, радияллагьу гӀангьа. Гьебго къагӀидаялъ. Жий тархъараб мехалъ, жий хвараб мехалъ мун лагълъиялдасан тархъанлъизе йиго абун къотӀи кьун тарай гӀадан, хехго ай жиндир хазяин, сайидат хвезе йикӀинелъун сихӀру гьабунила гъолъие. Гъойги мукӀурлъанила, жинца сихӀру гьабун букӀана гьей хехго хвезе йикӀинила абун, дунгицин лагълъиялдасан тархъанлъизе йикӀине. Амма ХӀафсатица гъой чӀванаха. ЧӀвазе чагӀи ритӀана гъолъ, шаргӀалъул хӀукму хӀалтӀизабун гъой чӀвана. Ва ахир гьабун, нилъеца, диналъул вацал, хириял бусурбаби, жуго аварагасдагицин, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, цинги сихӀру гьабураб заманалъ, гьесул руччабазеги сихӀру гьабураб заманалъ, щибниги божи букӀунаро, щибниги божи гьечӀо бокьарав гӀалимасе, бокьарав шайихасе, гӀадатияв чиясе, Аллагьасул валиясе, бокьаразе сихӀру гьабула, эзда сихӀру рекӀинеги рес буго. Хасго дидани ккола, гьаб нилъер заманалъ, цинги гьеле гьеб сихӀруялъул къагӀидаги хӀалтӀизабун, нилъер диналъул церехъаби гӀужие гъураб заман бугин гьабилин абун. Щай дица гъодин абулеб, щайгурелъул нилъеда лъала, доб хӀукумат бугеб заманалъ нилъер гӀалимзаби тӀагӀизаруна, Сибиралде ритӀун, туснахъ гьарун, лъелъ гъанкъизарун, хӀукумат биххун хадусала, щибниги хӀукуматалъул гӀадлу гьечӀеб мехалъ, битӀахъе речӀчӀун чӀван, кьвагьизарун чӀван, гьедин тӀагӀизаруна. Жакъада гьебги бегьулеб гьечӀо, доб цояги бегьулеб гьечӀо. Жакъада гьале гьаб метод дида кколеб буго цӀикӀкӀун хӀалтӀизабизе рес бугин абун. Гьединлъидал дица гьаб камера гьоркьоб ккун хитӀаб гьабулеб буго киназдехунго. Цинги гӀалимзабазда сверухъ ругел рукӀа, шайихзабазда сверухъ ругел рукӀа, гьаб заман цӀакъ опасный заман буго, хӀинкъараб заман буго. Гьединал жалаз хӀалтӀизе бегьула. Аллагьас цӀунаги нилъги, нилъер хасго гӀалимзабиги, шайихзабиги, диниял церехъабиги гьеб сихӀруялдасан. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь.